Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nisa'gi ayat number 129. Aduga nakhoina kaidaunungdasu ngamloi nakhoigi nupisingi marakta nungsibada chang manaba nakhoina madu phanayamna pamlabasu aduna pumlai laisinba tawganu amada aduga thadokanu amabuna yanduna thambagum haibdi khaisu khaina idaba aduga yumban be haksu phanghanbidana adubu nakhoina nasabu chumthokserabadi amasung Allahu kijarabadi tasengnamak Alladi matam khudingda kokpi haibani nungsi haibani aduga nakhoi anina yanaba ngamdaduna makhoi anina yanaba ngamdaduna khaidoknaba tarabasu Allahna ina khulhanbigani adi makhoi gi awatpasingdu mengkhatpigani haiba makhoi animak pu magi marang kaiba pukaidagi Alladi matam khudingda pumnamapu pungkoi koisilibani singbani Allahgini asman singda lairiba khudingma amasung prithivida lairiba khudingma aduga Allahna sinnakibani nakhoigi mangda lairik pikhiba singduda amasung muslim nakhoidasu Allahu kinaba adubu nakhoina thajadrabadi khangu tasengnama Allahgini asman singda lairiba khudingma amasung prithivida lairiba khudingma aduga Alladi matam khudingda watpa laitabani thagatpada matik chabani aduga Allahgini asman singda lairiba khudingma amasung prithivida lairiba khudingma amasung Allahna uklabani asin arang oibibada Allahna asumna ningbiram labadi Allahna makhoibu lausin Allahna nakhoibu loisin khiramba ngammi o mioiba aduga puthokpirakpa ngammi atopa sing nakhoigi nahutta Alladi matam khudingda madu tawba ngambani kanagumbana mana pamjarabadi taibang sida mana khangsanu Allah khakki manakta laibani taibang sigi manasu amasung akhirat kisu Alladi matam khudingda kabani ubani o thajabasing oyu nakhoi achumba wayelbu yokhatpa sakhi sing Allagi damak madugna mayokta oira faubada nasamaki natraga napana magi amasung mari matagi man oirabasu inakhunba natragan lairaba maramdi Allahna hena maru oibani makhoi anidagi nasagi apambagi matung inganu nakhoina wayel chumba haibadu oinaba aduga karigumba nakhoina jaban laithatlaba natraga jaban pidanaba laithoklabadi khangu tasengnama Alladi matam khudingda nakhoina tawribadugi paw phanglibani o thajabasing thajaw Allahu magi rasulbu lairiktubu mana Allahna thadakhiba Allagi rasulda amasung lairiktubu Allahna thadakhiba amamangda kanagumana thajadraba Allahu Allagi farista singbu Allagi lairik singbu Allagi rasul singbu amasung aroiba numitbu adu oirabadi soidana ma haidokhrabani langphainaba da yamna lapna dasengnama adugumba mi singdu makhoina thajaba oiramlabadi maduda amuk thajadaba oikhiba adudagi amuk thajaba oirakhiba adudagi amuk thajadaba oikhiba adudagi tungda thajadabada adum hengat khiduna kaidawnuda so Allahna kokpiroi makhoibu natraga lamjing bibasu tawbiraroi makhoibu lambi amada pau piuta tawba singduda madudi makhoigi di chaina lairaba dandini haina thajadaba singbu michang sing oinaba lauriba singdu thajaba singbu thanamlaga makhoina thiribra ijat makhoigi manakta haibadi makhoina tinnaraga ijat phangani khallibra haiba tasengnamak ijat haibasidi Allahgini supna aduga masi hana thadakhrabani nakhoida lairik aduda madudi nakhoina tawringaida Allahgi ayatsing taringaida Allahgi ayatsing makhoina adubu yadrabadi amasung madubu noknarabadi makhatana phamin naruganu makhoigal
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯇꯥꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯖꯍꯟꯅꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ